Hola, bonjour. Siapa yang sakit? Ngomong, hei. Iya dok, saya sakit. Oke, keluhannya apa kalau boleh tahu? Nggak tahu. Batuk dia batuk-batuk dok, dia batuk-batuk dia. Gok, gok, gok. Batuknya sakit nggak tenggorokannya? Hei, jawab. Kayak ujian aja lo mikirnya lama banget, tinggal dirasain. Tenang bu, tenang. Oh, enggak dok, enggak. Oke, baik. Ya udah saya kasih tolak angin aja ya. Grup apa ini? Jauh-jauh ke dokter kasih tolak angin. Apa ini? Prank ya? Ini fake dokter, Bu. Pranky dongki. Anjing.